Buenos días, soy Frederick Samson, pediatra en el Hospital Universitario Basurto en Bilbao, y les voy a presentar un trabajo que pretende estudiar el potencial de la auscultación pulmonar asistida por inteligencia artificial. A pesar de 2 siglos de experiencia y de mejoras en el diseño y la tecnología de los estetoscopios, muchos estudios han demostrado que la interpretación clínica de los ruidos respiratorios es muy subjetiva y varía considerablemente entre profesionales, lo que puede poner en duda la precisión de los diagnósticos basados en la auscultación humana. Dado que las características acústicas de los ruidos respiratorios patológicos han sido ampliamente estudiadas, se han desarrollado programas informáticos capaces de detectarlos automáticamente. Combinando la tecnología digital y la IA, en concreto el Deep Learning, una forma de aprendizaje automático que utiliza redes neuronales artificiales con muchas capas y le permiten hacer predicciones, se pueden transformar las grabaciones de la auscultación en un espectrograma, es decir, una representación visual a lo largo del tiempo, y automatizar la clasificación de los ruidos respiratorios anormales de forma más objetiva hasta posiblemente superar la percepción humana y entonces mejorar la fiabilidad de la auscultación pulmonar. Aquí está Stetomi, un dispositivo médico certificado diseñado en Polonia cuya finalidad es, según dicen, revolucionar la auscultación pulmonar, poniéndola al alcance del paciente, especialmente del asmático, y mejorando la precisión diagnóstica de los profesionales. Entonces, el objetivo de nuestro estudio era determinar en urgencias de pediatría la concordancia entre la auscultación convencional y digital asistida por IA para detectar sibilancias en pacientes pediátricos con crisis asmática. En situación real, insisto porque los estudios de validación suelen comparar la interpretación de los algoritmos con la de especialistas que analizan las grabaciones en su casa, lo que evidentemente no tiene nada que ver con hacerlo en urgencias. Concretamente, tratamos de comparar la información que procesa nuestro cerebro desde nuestros oídos utilizando un fonendo o incluso el propio dispositivo Stetomi que, conectado a unos auriculares, funciona igual que un fonendo convencional, con la información que procesa Stetomi automáticamente a través de un smartphone. Para ello, realizamos un estudio transversal en urgencias de pediatría en septiembre-octubre del 24, aprobado por el Comité de Ética de Euskadi, en el que he incluido a pacientes entre 4 y 12 años con crisis asmática leve o moderada con sibilancias. Los pacientes con crisis de asma grave estaban excluidos. Nuestro principal reto era conseguir realizar las dos exploraciones de forma simultánea, ya que la auscultación puede fluctuar en cuestión de segundos. Por lo tanto, hicimos lo que está haciendo mi hija. Auscultar con Stetomi conectado a unos auriculares, convirtiéndolo en fonendo convencional, y apuntar las sibilancias en cada punto de auscultación, mientras el dispositivo está conectado a un teléfono. La auscultación incluía 6 puntos por paciente como indicado por el dispositivo y por cada punto se necesitaban 12 segundos de registro. Stetomi registraba la frecuencia cardíaca, la respiratoria, la relación I-E, los ruidos anormales detectados en cada punto y una estimación de la intensidad de cada ruido detectado, pudiendo ver el espectrograma y escuchar la grabación. Los 47 pacientes incluidos tenían una edad media de 7,7 años, el 78% eran asmáticos conocidos, el porcentaje de niños con crisis asmática leve y moderada era más o menos similar, se detectaron sibilancias en todos los pacientes mediante auscultación convencional, ya que era un criterio de inclusión, pero también con la IA, y como registrábamos la auscultación de cada paciente en 6 puntos, pues se evaluaron 282 puntos de auscultación. Se detectaron sibilancias en 191 cuadrantes mediante auscultación convencional y en 204 con Stetomi. El grado de acuerdo fue del 90%, el coeficiente kappa de 0,59, es decir, comprendido entre 0,4 y 0,6. Por lo tanto, la fuerza de la concordancia era moderada. Lógicamente, las sibilancias fueron el ruido más detectado, en más de la mitad de los casos asociadas a roncus.
La intensidad de las sibilancias fue clasificada por el algoritmo como alta en el 66% de los puntos, moderada en el 16% y en baja en el 18%. Las constantes medidas durante la auscultación tienen un valor limitado ya que intervienen muchos factores. Los beta-2 modifican la cardíaca, durante la auscultación los niños modifican su respiración, aún así se ve una correlación lógica con la gravedad de la crisis. En cambio, la relación IE era similar en los pacientes con crisis leve y moderada. Teniendo en cuenta las principales limitaciones de este estudio, no inclusión de menores de 4 años por posible falta de colaboración, ni de los pacientes con asma grave para no retrasar el tratamiento, reclutamiento por un único pediatra, selección de los pacientes de septiembre-octubre que quizás tienen un perfil diferente a los de la epidemia de VRS, de gripe. Concluimos que la concordancia entre la auscultación convencional y digital con STETOMI para detectar sibilancias en pacientes con crisis asmática fue moderada. Pero por supuesto se requieren más investigaciones para evaluar la fiabilidad y la aplicabilidad de la auscultación asistida por IA con este dispositivo o con los siguientes, porque la transformación digital en salud implica conocer estos nuevos dispositivos, su rendimiento, sus limitaciones. Respecto a la aplicabilidad del STETOMI, para nosotros pediatras, en su versión actual, sinceramente, quitando el aspecto docente, es muy limitada. Para las familias, en casos muy seleccionados, sí creo que podría ser útil para detectar y monitorizar el asma. De todas formas, que nos guste o no, ya está en venta en Amazon, de momento en Polonia y en Francia. Para concluir, ¿os suena esta foto de Garry Kasparov, campeón del mundo de ajedrez que en el año 96 pierde su primera partida contra un ordenador? Aquella partida supuso un antes y un después. En una época en la que, para la mayoría, la IA era algo entre complicado, curioso, incluso absurdo, el mundo se dio cuenta que la máquina podía superar al humano. Bueno, ahora parece que vamos de cabeza hacia un proceso de transformación digital en salud, que va a impactar probablemente más de lo que podemos imaginar en todos los aspectos de nuestro trabajo: la investigación, la gestión, la docencia y la clínica. Hoy os he hablado de clínica, precisamente de la auscultación y del estetoscopio, símbolo reconocido de la medicina. Pero creamos en el presente con otras herramientas, por ejemplo, la ecografía clínica, la otoscopia digital, y mirando al futuro, estas herramientas digitales en nuestras manos y combinadas con la IA, si las sabemos aprovechar, y claro, solo si las sabemos aprovechar, serán más precisas y nos podrán ayudar a ser mejores médicos. Gracias.